はい。それでは、ただいまより、第17回大阪アジアン映画祭、オンラインシンポジウム、バングラデシュシネマスコープを始めさせていただきます。本日は皆さんオンラインにお集まりいただきましてありがとうございます。コロナ禍で迎える3度目の映画祭ですが、パンデミックの中でも映画祭が無事に開催され、映画館で映画を見ることができることに感謝いたします。本来なら上映されるアジア映画の監督はじめ関係者の皆さんに大阪にお迎えしてシンポジウム等を開催したいところではありますが、未だ、渡航規制が敷かれている中でこうしてオンラインでつながることができることを嬉しく思っております。本日のシンポジウムは、アメリカ、バングラデシュ、そして、日本各地にお住まいの皆様をつないでおりますので、途中で、接続不良など予期せぬハプニングに見舞われることも、あるかと思いますが、どうぞご了承ください。万一接続不良となった場合には随時接続し直していただけましたら幸いです。どうぞよろしくお願いします。Now we'd like to start an online symposium, Cinemascope of Bangladesh, of the 17th Osaka Asian Film Festival 2022. Thank you all for joining us online today. This is the third time we have having the film festival under COVID-19 crisis. Yet we are thankful that the festival has been successfully held despite the pandemic, and we are able to watch the representative films from Asia at the theaters in Osaka. It would have been nice if we could welcome the film directors to Osaka in person, but still we are happy to be able to connect with them online so far. Today's symposium is connecting people in New York in the States, Dhaka in Bangladesh, and Japan. Therefore, please excuse us in case we have any problems such as disconnection during the symposium. If happens, please try to reconnect yourself at any time. Thank you for your cooperation. 開催に先立ちまして、参加者の皆様に、参加の方法についてご案内いたします。画面にはパネリストと司会者のみが表示される設定となっております。途中でご質問等ある方は Q&A にご記入ください。日本語でも英語でも結構です。司会者の方で時間の許す限り随時取り上げさせていただきます。Before starting, let us explain how to participate in the discussion. The screen is set up to show only the panelists and the moderator myself. If you have any questions during the sessions, please write it up at the Q&A. You may write in either Japanese or English or Bangla. The moderator will take up your questions as time permits. なお、本シンポジウムは大阪アジアン映画祭と神戸女学院大学文学部英文学科の共催にて開催しております。また、昨日上映されました映画地のない足元で用いられました日本語字幕は神戸女学院大学文学部英文学科の学生たちが英語から日本語に翻訳し、その後南出がベンガル語とのすり合わせを行って制作いたしました。This symposium is sponsored by the Osaka Asian Film Festival and the Department of English at Kobe College. The Japanese subtitles used in the film No Ground Beneath the Feet, which was screened yesterday and again will be on 18th, were translated from English into Japanese by the students of Kobe College, then adjusted it with Bangla context by myself. それでは、今日のパネリストの皆様を紹介させていただきます。まだ2人ほどアクセスができていないパネリストの方がいらっしゃるんですけれども、まずは、バングラデシュ出身で、アメリカのバード大学、客員教授の、ファミドゥル・ホック教授です。Now, let us welcome and introduce today's respective panelists. At first, Professor Fahmidul from Bard College in New York. He is originally from Dhaka. Yeah. And, 次にノーランスマンの監督のモストファ、サルワル・ファルキ監督、そして地のない足元の監督、ムハマド・ラビ・ムリッダ監督がこの後参加してくださいます。今いらっしゃっているのは地のない足元のプロデューサーのアブ・シャヘド・イモン氏です。The film director of the No
No Lance Man and No Ground Beneath the Feet will come shortly. Now, let me introduce the producer of No Grounds Beneath the Feet, Shahed Emon. Here is the Emon by. Thank you for coming. 司会と通訳は、神戸女学院大学文学部英文学科の南出が務めます。何分司会と通訳をこのように同時に行いますので、また限られた時間の中で盛りだくさんの内容となっておりますことから、通訳を若干、簡略化することがありますが、ご了承ください。本日はバングラデシュからの参加者の方もいらっしゃいますので、日本語と、英語とベンガル語の混合から日本語への通訳とさせていただきます。I'm today's moderator and the interpreter, Kazuyo Minamide from Kobe College. Today we will have full of content, but very limited time. So I will try my best for smooth organizing. You can talk either in English or Bangla, but please pause your talk sentence by sentence so that I will interpret it to Japanese. Okay. それでは、早速内容の方に移らせていただきます。今回このシンポジウムを企画した背景には、昨年2021年がバングラデシュ映画豊作の年であり、世界の映画祭でバングラデシュの映画が着目されたということがあります。本大阪アジアン映画祭で上映されている作品もそのうちの2作です。まずはバングラデシュの映画を、背景を理解するために、ファミドゥルホック、教授にバングラデシュの映画史についてご紹介いただきます。ファミドゥルホック氏は現在アメリカ・ニューヨークのバード大学で客員教授としてメディア・映画について教えておられます。一昨年、シネマ・オブ・バングラデシュ、A Brief History を出版され、また今年7月には、Identity Nationhood and Bangladesh Independent Cinema が、ロートレッジから出版される予定です。Now let us start the session. The reason why we planned this symposium this year was the last year 2021 was quite successful year for Bangladesh cinemas. Some films were selected and even awarded in international film festivals. We are also honored to be able to watch two of them at our festival. In order to understand the background of the trend better, Professor Fahmidul is kindly giving us his talk on a brief history of Bangladesh cinema toward 2021. Let me introduce him briefly. He is now a visiting professor at Bard College, New York, where he teaches film and media. He has taught nearly 2 decades at University of Dhaka. His book, Cinema of Bangladesh, A Brief History, chronicled the beginning and development of Bangladeshi cinema. His next book is also forthcoming from Routledge, London in July 2022, titled Identity, Nationhood and Bangladesh Independent Cinema. Okay, so Fahmidul Bhai, please give us a talk. Thank you, Kazuyo Minamide, the organizer of Osaka Asian Film Festival 2022, and there must be some other people behind this organization. I thank you all for inviting me to present something on Bangladeshi cinema, which is titled here as Cinemascope of Bangladesh. I'll try to present the contemporary, what is going on in Bangladesh cinema with some historical background so that you can understand the trajectory of the whole thing. But it is quite difficult to present the historical background as well as the present situation in a short period of time. But still, I'll try to do that. And thanks again. It's my honor to be present here and talk on Bangladeshi cinema. OK 本日は、このような機会をいただきましてありがとうございます。現在のバングラデシュの、映画の状況について、お話をさせていただきます。それを理解するにあたっては少し歴史的なバックグラウンドも理解する必要があります。短い時間の中で、説明するのは大変難しいのですが、できるだけ皆さんに、お分かりいただけるようにしたいと思います。You can see the map of Bangladesh. It is geographically a small country located in South Asia.
surrounded by the boundary of India, and a little part with in the southeastern part is shared with Myanmar. So this is where Bangladesh is situated. バングラデシュは先ほどの、地図にありましたように、一部ミャンマーに接し、周りが、インドに囲まれた南アジアの地域に、あります。I'll try to present Bangladesh as a nation. Very vital basic information here. Bangladesh, some historical information. Bangladesh was part of British India until 1947. バングラデシュは、1947年に、イギリスの植民地から、インドと分かれて、独立をすることになります。In 1947, what happened? Two religion-centric countries were created when the British were leaving the subcontinent. These two countries are India and Pakistan, and that is the partition of India. And these two countries were created in the line of religion. 1947年の独立にあたっては、宗教が元になり、インドとパキスタンが、分離独立することになります。Also, the United Bengal was divided. East Bengal turned into East Pakistan. その時に、ベンガル地域も、東と西に、西はインド、そして東はパキスタンの一部に分かれます。So Bangladesh was part of Pakistan as East Pakistan until 1971. There is a liberation war, and Bangladesh was became liberated from the country Pakistan with a new name, Bangladesh. バングラデシュはその後、1971年に、パキスタンとの、独立、内戦を得て、バングラデシュとして独立を果たします。Now Bangladesh is nearly a homogeneous country. 90% of population here are Muslim and 98% are Bengali. And it is a densely populated country. 現在、バングラデシュは、人口の大半 90% が、イスラム教徒、そして人口の 98% が、ベンガル民族によって占められているという、マジョリティの、強い、国を成しています。とても人口の多い国です。Just after the liberation, Bangladesh was a poor country, but now it has been among the fastest growing economies in the world over the past decades. バングラデシュは現在、高度経済成長の、状況にあります。Okay. Bangladesh has a mid-sized film industry, producing nearly 50 films in a year. There are some years where more than 100 films were produced, but this is an average number. バングラデシュは中規模の産業国ですが、その中で1年間に約50の映画が作られています。かつては100本ほどが作られていましたが、今は減少傾向にあります。Okay, now about cinema, how the cinema filmmaking were like taking place at the beginning. India and Bangladesh have the common historiography in the beginning of cinema. バングラデシュとインドは、映画史の歴史においては、始まりを共有しています。It was the first film was made by Hiralal Sen, the first filmmaker. He made a lot of Luminesque films. It started the first film in 1998. Later, he made 12 feature films and 10 documentaries. 最もインド、バングラデシュにおいて最初の映画監督とされるのはヒララル・センという人物です。彼はルミエールの作ったようなシネマトグラフの映画を1898年に作り、そして12本の劇映画、そして10本のドキュメンタリーフィルムを作っています。By Luminesque, I mean that the first films made in the history of world cinema by Lumiere brothers in France.
and that kind of films were like amateur video. You can imagine the first film was like a train is arriving in the station. It was just like that, a video of 40 seconds or something. So the primary films, the first films in the world were like real life happenings. These are called as actually. 世界で最初に、映画を作ったルミエール兄弟の、フィルム、工場の出口などは、本当に短い、今からするとアマチュア映画のように、見られるようなものです。彼らの映画は、現実の世界を、描くというようなそういった、性格がありました。Before 1947, it was United Bengal and both East and West Bengal, and the center was Kolkata. And that time Kolkata was a vibrant film industry, especially in 1930s. But Dhaka, the other center, the eastern center, it didn't produce almost anything. I mean, a few instances there, but there is no regular filmmaking in between 1930s and 40s. 1947年の東西分離以前のベンガルにおいては、映画を作る中心は、今の西ベンガルのコルカタにありました。コルカタにおいては多くのフィルム制作がなされましたけれども、東の中心であるダッカでは1930年代から40年代にはほとんど映画が作られていませんでした。Before the partition in 1947, the Kolkata was the center also for the Bengali Muslims living in East Bengal. But even there, in the scenario of Kolkata, before partition, the Muslims or Muslims from Bengal, Eastern Bengal, there is no visibility. A few films were made, even the environment was not favorable for Muslims. They had to change their names to release their films. They had to change their Muslim names into Hindu names. 1947年の独立以前は、コルカタでも、ムスリムの人たちが映画を作っていましたけれども、しかし、ムスリムの、人たちは、それを表に出すことができませんでした。時には、ムスリムの、フィルムメーカーの人たちもヒンドゥーを名乗り、また名前を変えて映画を作るというようなことが強いられていました。Okay, but after the partition, when Dhaka was under Pakistan, the first feature-length sound film was Mukho Mukhosh, made by it was a crime drama, and it was made by Abdul Jabbar Khan. It was made in 1956, and the film was a successful story, and that facilitated to establish a studio in 1957. 分離独立し、東パキスタンになって以降、現在のバングラデシュの地で映画が最初に作られたのは1956年です。ムク顔と仮面という意味ですけれども、この映画がアブドゥル・ジョブラ・カーンによって作られて大変成功をしました。この映画の成功によってスタジオが1957年に開かれました。Though Mukho Mukhosh was a success, but some primary films were not very successful. And it is Rupban in 1965, the success of Rupban that actually created film as a social industry in Bangladesh, and this vibrance continued until the 1980s. 1956年に作られたムコームクーシュは成功しましたが、その後映画が成功するというような状況はなかなか見られませんでした。しかし1965年にルッパーンという大変成功した映画が作られて、ルッパーンの成功というのはバングラデシュとしての独立後1980年以降も続きました。Rupban was a folk tale, and it was a known popular story. So whenever it was translated on the screen, people liked it.
and even the women, they started visiting cine theaters from that point after Rup ban. So here is the picture of Hilal Sen, the first filmmaker. ルプバーンは、とても成功した映画で、これは、ポピュラーフィルムというよりかは、フォークテール、民族、史的なものでしたので、女性たちにも人気でした。そして、今の写真が、映画、ベンガルの、映画の父とされる、ヒララルセンの写真です。Okay, this is the publicity card of the first sound feature, Mukho Mukhosh. これが1956年に作られた初めの、サウンドフィルムの、向こう向くしの、ポスターです。Now I'll try to discuss very briefly the historiography of the mainstream Bangladeshi cinema. After the ban on importing Indian films in 1965 war, there is a war between Pakistan and India. So the importing Indian films were banned. And Pakistani films were also stopped in 1972 after the liberation. And an industry, which is already a vibrant industry, it got a fully protected market. 1965年にインパ戦争が始まると、パキスタンにおいてはインド映画の輸入が禁止されます。さらにバングラデシュでは1971年に独立した後、1972年にはパキスタンのフィルムも輸入されることが禁止されます。そのようにしてバングラデシュの映画業界は完全に国内生産が守られた形になります。Just a point to make again, Bangladesh was liberated from Pakistan in 1971. 1971年がバングラデシュの独立の年です。So, in the mainstream productions, we see the genres. These are folktale, rural family drama, urban romance, fantasy, action. So these are some very known genres produced from the mainstream film industry, Dhaka-based mainstream industry. ダッカでの映画の中心は、フォークテールや、農村の、家族を、題材にしたドラマ、あるいは都市のロマンス、ファンタジーや、アクション映画などが作られて、それらが、中心をなしました。But in the 1980s, it was the beginning of the decline of mainstream film industry of Bangladesh, and there are a few external forces. As it was a protected market, when these external forces could intervene, then the industry started declining. These external forces are basically some technologies. One is VCR or VCP with VHS cassette in the 1980s. In the 1990s, it was first the cable TV or satellite TV, then see availability of cinema on CDs and DVDs, and also lately internet streaming. 1980年代をピークにバングラデシュの映画生産は徐々に、減っていきます。それは、VHS やあるいはケーブルテレビ、あるいは CD、DVD などの、媒介メディアの、増加、さらには現在では、インターネットにおける、ストリーミングなどによる影響です。So people started watching movies on small screens, and from the mainstream industry, it was a practice of copying themes and storylines from Indian cinema that was exposed due to the advent of new technologies. So they stopped watching copied films locally produced. 現在では、人々は小さなスクリーンで、映画を見るようになっています。そして、インドの映画などを、見るようになり、そうすると DVD で見るというようなこともなくなってきました。And as there is a changing scenario in terms of technology and everything, the industry totally failed to negotiate with that changing scenario. バングラデシュの映画産業は、そのような、映画の、状況の変化に、ついていけていないというような側面があります。Lately, there was a
there are a few new attempts with digital technology that was not enough to bring back the industry in the previous condition. 現在、新しい、デジタルテクノロジーによる試みられていますけれども、それは、その前の、映画の、状況にまだ追いついていないというような状況です。Now about the independent cinema. In the mid-1980s, a few new directors with a film society background, who were basically activists of the film societies, they started making short films in 16mm formats with non-theatrical alternative distributions. 1980年代半ば頃から、バングラデシュでは、教会ベースで、活動家として、活動する、新しいタイプの映画監督が16ミリで、ショートフィルム、短編映画などを作るようになります。These filmmakers later made full-length feature films in the late 1990s and continued making films in the new millennium through theatrical distribution. 1990年代の終わりには、そのような監督たちが、フルバージョンの、劇映画を作るようになり、そうした映画が21世紀に入り劇場で見られるようになりました。So they started with low-budget small films, but with artistic innovations, which were like very different from the mainstream productions. But later they became the big names in Bangladeshi cinema, these filmmakers. このような監督たちが作る映画はとても小さな予算で作られる芸術系の映画です。しかしそうした試みがバングラデシュの映画のメインストリームに成長していきます。They also could present Bangladeshi cinema in international film festivals, and their films got occasional international theatrical release. そうしたフィルムが国際映画祭などで時に上映されるというような状況が見られるようになります。I want to describe them as the first generation independent filmmakers. They are Tariq Masood, Tanvir Mokammel, Moshidul Islam, Abu Said, Manjari Hasin Murad. These are a few names from the first generation independent filmmakers. そうした監督たちの中での第一世代と言えるのがタリク・マスード、タンビル・モカンメル、モルシェドル・イスラム、あるいはアブサイド、モンジョル・ハセンなどがいます。Tariq Masood's Martin Moina, made in 2002, got a non-competitive critics award at Cannes Film Festival and got theatrical release in France, the UK, and the USA. タレク・マスード監督のマティル・モイナーという映画はカンヌのある視点部門において入賞をし、フランスやイギリス、アメリカなどで上映がなされ、劇場公開がなされました。Okay, this is a continuation of the discussion on independent cinema, but this title is different. It is I want to describe it as the global independent cinema. これ今までの話はインディペンデント映画というふうに呼ばれる映画の流れで、その流れではありますけれども、少し新しい世代になると、今度はインディペンデントグローバルシネマというような動きが見られるようになります。Okay, the list of the second generation independent filmmakers is quite long. Mostofa Sarwar Farooki, who is here with us. Nurul Al-Matik, Amitabh Reza, Giyasuddin Salim, Akram Khan, Kamar Ahmad Simon, Rubayat Hussain, Abu Shahed Emon, who is also here with us, and Abdullah Muhammad Saad. この第2世代と言える映画監督のリストは前の監督たちよりも長いリストになります。その中には今日これからお話をいただくモスタファ・サルワル・ファルキ監督、ヌララ・アラム・アティック、アミタブ・レザ、グラシュン・ドゥン・セリン、アクラム・カン、カマル・アフメド・サイモン、ルバイアト・ホセイン、アブ・シャヘド・イーモン、今日これからお話しいただきます。また、アブドゥラ・サーなどがいらっしゃいます。The first generation, they came from the film society background, and this generation, largely they came from TV fiction and ad films backgrounds.
第1世代は、フィルムソサエティの出身であるというふうに言いましたけれども、この第2世代は、主に、テレビ、ドラマなどを作ってきたというような背景の違いがあります。In the shrinking domestic market, these independent films are not widely accessed by the general public, and the domestic market, even for the mainstream cinema, is shrinking. These filmmakers, they must explore global sources to manage funds of the films. バングラデシュ国内における、映画産業が、縮小する中、彼らは、むしろ、グローバルな資金を求めて、映画制作をしなければならないというような状況にあります。Mostofa Sarwar Farooki is Nolan's Man, made in 2021, and Abdullah Muhammad Saad's Rehna Mariam Noor. Films like these, they prove the increasingly global nature of independent cinema. ファルーキ監督のノーランズ・マンや、あるいはサード監督のレハナ・マイアン・ヌールという去年制作され発表された作品などは、世界の映画産業で、成功をした、インディペンデント映画として、名付けることができるというものです。So Nolan's Man is really a global cinema set in different countries, maybe with little connection with Bangladesh, and Rehna Mariam Noor was like competing in the Uncertain Riga category of Cannes Film Festival, which is first time from Bangladesh a film is competing there. So Nolan's Man, it got say international producers from the USA, from India and other parts. So in this way, and also Rehna Mariam Noor was produced by a Singaporean producers, and it will be like releasing in different parts of the world, and it has traveled many film festivals. So these are some instances of contemporary global independent cinema from Bangladesh. ファルーキー監督のノーランズマンは、ロケーションも、アメリカやオーストラリアと、世界に広がっていて、ほとんどバングラデシュは、全く出てこないというような映画です。さらには、制作の過程においてはインドやアメリカなどの、映画制作者が、多数関わっている、グローバルな映画制作となっています。サード監督の、レハナーも同じように多くの、海外資本、海外の映画、制作者が関わって作られた映画です。そのような形で、バングラデシュ出身の監督たちが、グローバルなマーケットで映画を作るというような状況が見られます。We are at the end of our discussion. So this is one point I should mention. The first generation independent filmmakers, they preferred the liberation war, the stories on liberation war and its connection to the contemporary Bangladeshi politics, also some rural dramas. But the second generation independent filmmakers, they portray the post-globalized urban and rural Bangladesh. 第1世代の、1971年の、独立以降に活躍してきたインディペンデント映画の監督たちは、国のバングラデシュの独立戦争をはじめ、あるいは農村のストーリー、家族といったようなバングラデシュの社会を描いた映画をたくさん作ってこられました。これに対して第2世代の監督たちは、グローバル化を題材にした都市型、あるいは農村のバングラデシュといったようなそういった側面を描いています。Okay, at the end of the presentation, I request Kazuyo MINAMIDE to play two trailers from two films. One is Martin Moina by Tariq Masood, other is Television by Mostofa Sarwar Farooki. And in Martin Moina, we'll see the storyline is set in 1971 Liberation War, but also the film is trying to portray the cultural identity of Bangladesh. And Television will still say
it's a story set in rural Bangladesh, but you'll see how some post-globalizing forces like new technologies are determining the storyline. 最後に、2つの映画の、予告編を見ていただきたいと思います。第1世代の映画の、中から、マティル・モイナーというタレク・マスード監督の作品です。これは、文化アイデンティティといったようなことをテーマにした、映画です。そしてもう一本は、モストカサルワル・ファルキー監督の、代表作の一つであるテレビジョンの、予告編です。こちらもバングラデシュの農村を描いていますけれども、その、捉え方というのが明らかに違うという点を見ていただきたいと思います。For any country, especially for India or for the US, the mainstream industry like Bollywood or Hollywood, they represent as the national cinema. But for Bangladesh, it is the independent cinema. They are representing national cinema. That it means whenever you will be trying to get some names, some titles, and the nature of Bangladeshi cinema, representatives of Bangladeshi cinema, you will get the titles, the names, all from independent film industry, not from mainstream film industry. Very recently, during the pandemic, Bangladeshi contents are now releasing on Indian OTTs, Indian internet streaming platforms. And in that way, Bangladeshi, especially independent filmmakers, they are also pushing their boundaries and trying to, this is a new phenomenon in recent times. Indian directors are also looking back to Bangladeshi cinema, maybe for the first time, with respect that some contents are made here and they are good contents. Earlier, it was always like a one-way flow from India to Bangladesh, from Mumbai to Bangladesh, Dhaka, from Kolkata to Dhaka. But this is now it is the time of two-way travel of cinematic contents. バングラデシュの、映画のメインストリームというのを考えたときに、インドと比べるととても面白い状況が見られます。例えばインドでは、ボリウッドのような商業映画が映画の、メインストリームに、なっています。それに対してバングラデシュではインディーズ映画がバングラデシュ映画の、メインストリームを成しているという側面があります。そして、現在ではバングラデシュのそのような、インディーズの映画が、インドの、メインの、ストリーミングの、サイトなどでも、受け入れられるというような状況が見られます。かつては、バングラデシュにおいてインドのムンバイやコルカタで作られた映画が一方方向で、入ってきて、人々に楽しまれるという状況でしたけれども、現在のグローバルインディペンデントの、フィルムメーカーたちの、試みによって、バングラデシュの映画がインドで、人気を博すというような、真の意味での、両方向からの、映画の、交流というのが見られるようになってきています。Last point, not the least, I want to add that here we are having two directors from Bangladesh. One point must be mentioned, applicable to both of the directors. They are not only making great films, but they are also having their own mentoring programs. Mostofa Farooki's Chobial group is like a mentoring hub for the new directors. At the same time, Abu Shahed Emon, he had his own mentoring programs, as especially he is doing great as a producer. I want to mention at least one film that is an anthology film, Iti Tomari Dhaka, Sincerely Yours Dhaka, where a bunch of new directors, fresh new directors, made short films. And if I look back, they are actually dominating, or they are actually very active now, those short filmmakers in OTT scenarios, directors like Nuhash, Sauki, Robi Alam Robi,
Saleh Anim, Saleh Sobhan Anim, they are actually doing great, and I think the future of Bangladeshi cinema is quite bright. And I must stop here, and I must thank to Kazuyo MINAMIDE, the listeners, and the two directors present here. Thank you all. 最後に、2人の、映画監督について、言及をしたいと思います。まず、1人は、今日の、この後お話をいただくファルキ監督です。ファルキ監督は、インドの、OTT という、サブスクリプションにも、とても人気のあるプログラムを提供しており、またバングラデシュのサブスクリプションであるチョビアール .com といったようなサブスクリプションでも大変成功をしております。また、アブシャヘド・イモン監督もプロデューサーとして多くの短編映画を輩出しており、その中でやはりチョビアール .com のようなサブスクリプションなどでも成功を収めておられます。それ以外にも、インドの OTT など、OTT というサブスクリプションで多くのバングラデシュ出身の監督たちが作品を提供しているという状況が見られます。Thank you so much, Fahmidul Bhai. And now I'd like to invite the Farooki Bhai about his film, No Lands Man. それでは次にノーランズマンのモストカ・サルワル・ファルキ監督に今回の映画について監督が込められた思いやポイントについてお話をいただきたいと思います。なお今回ノーランズマンはコンペティション部門入選作品であることから別途監督インタビューが映画祭公式 YouTube で公開されておりますので合わせてご覧ください。Hello. Hello. Yeah. Okay. So first, I want to say very much congratulations on your film. So you already gave the video message at our festival. But can you tell us again briefly about your film and how special is this film among your lots of films you have already made before? Okay. I think what happens with me is whenever I make a film, once the film is made, after a couple of months, my love affair with that film always runs to an end. But with this film, I feel like the love affair is still strong, which means that I really love this film a lot. I think this is one of my most important work. As for what it's about, it is about the feeling of being outsider. I mean, we all feel this. I mean, in a different situation, in a different time, sometimes you feel that, oh, maybe we are not included. And when you feel that you are not included, and that feeling of being an outsider is a very disturbing feeling. And No Lands Man probably tries to explore that emotion. At the same time, it also tries to explore the hate politics that we have been seeing all over the world. So yeah, that's it. Okay, thank you. この、ノーランズマンという映画は、自分が今まで、作った映画の中でも、とても特別なものです。映画を作ると、出来上がると、それに、自分はもう関心が薄れていくというような状況が、これまでの映画にはありましたけれども、この映画に関しては、出来上がった後も、自分の中で、とても何度も、見返したいと思えるぐらいの、とても、強い、愛着を持った映画となりました。この映画で、描いているのは、アウトサイダーの、存在ということです。世の中で他者として排除されるというのは誰にとっても辛いものであります。そうした感情というものがこのノーランズマンの作品には描かれています。その背景にはとても政治的な現在の世界の情勢というものも反映されています。
now, do you have any the common your standpoint or the message among your films, starting from, yeah, of course, you have more films before the television, but including the television and other films? I have never actually, I didn't have any time to think or to look back and think in retrospect. So, I mean, I don't know, I have left this job for the researchers. But I think, yeah, I think there are some certain themes which probably come as a recurring motif in my work. Some of these are like identity, the limitations a certain identity offers to human being, and how they try to go beyond that, how they try to jump over that wall. So probably these are the things that come as a recurring motif in my works. Maybe, I don't know. Yeah. おそらく、そういった分析的なポイントというのは、映画の、リサーチャーに委ねるべきだろうということですけれども、あえてそれを自分で考えたときには、おそらくアイデンティティや、あるいは、限界、人間の限界、あるいは、その限界を乗り越える、世界を股にかけるというような、そういった、テーマが、一貫して見られるのではないかと、思います。So there is one question from the audience. How long does a movie should take? Also, I would like to know what the difficult point in the shooting about your film. Well, No Man's Man was actually 10 years in the making. 10 years as in, I first got the idea in 2010. Then I started writing and submitting to different co-production markets and script funds, and I was being constantly rejected. But I never gave up this because I kind of loved the idea, so I kept on writing. And while I was writing, the world order was changing. The politics in the world was also changing. So I was trying to adapt to the different world order as well. I was trying to accommodate those insights into the script. So, you know, in the writing process, it took about 5 years, and then 4 more years I was waiting for finance, and then I started shooting in 2019, and we finished shooting right before COVID, and then we had to do the post-production entirely during the COVID period. So it was almost 10 to 11 years in the making. Thank you. この映画は実は作るのに10年以上がかかっているということです。アイデアに着想したのは2010年のことです。その後、脚本を書くのに5年の年月がかかり、そしてさらに予算の調達などに4年の年月がかかりました。ようやく撮影ができたのは2019年のことです。コロナになる前に撮影は終えていました。その後、編集などの作業に入りました。ですので、この映画は、計12年ぐらいの時間をかけて作った映画であるということです。Thank you so much. はい、それでは、ちょっとラビー監督がいらっしゃらないので申し訳ないのですけれども、イモン、プロデューサーのイモン監督に、地のない、足元についてお話をいただきたいと思います。I was waiting the Rabi's coming, but unfortunately he doesn't show up yet here. Maybe he has some the access problem. So I'd like to ask the upside Emon about the no ground beneath the feet. Is that okay, Emon? Bye. Yes, of course. Okay, thank you. Sorry. I don't know what happened. He was here for the testing. Rabbi is actually out of Dhaka. So that's why, I see. That's why the connection is a problem. Yes. I see. 実はラビ監督は今ダッカにいらっしゃらないらしくて、そのことで多分インターネットがつながりが悪い状況にあるというような状況のようです。それではイモン監督の方に
地のない足元の、作品について、ご紹介をいただきたいと思います。Emon Bai, thank you for coming here, and I sincerely congratulate your successful film with Ravi, No Grounds Beneath the Feet. And this is the debut of the Ravi's work. And I heard you supported him as a producer very strongly, and without your support, it was not possible. How did you work with him, and also what's the message of this film? Can you tell us? Thank you very much. So basically, this film, No Ground Beneath the Feet, we initiated the project during the COVID time, when the COVID lockdown was happening in Bangladesh. And actually, as Fahmid Bhai mentioned, that I've been actually, beside directing my own films, I've been working with several other film projects as creative producer, sometimes as a producer. So as part of our film collaboration, I believe in this kind of collaboration and opportunities to be shared and access between filmmakers. But in this particular case, actually, Rabbi was not finding any producer and also any financer for the film, like the money that requires for the film. So I personally, like when he pitched me the story, I really liked the project, and that time I had some savings, which I thought, okay, if I invest the money, then it will be nice for Rabbi to actually make the film. So I believed in the project, and I just given my own money along with some other support from my friends. And yeah, we shot the film. It was a very difficult location to shoot, and it was a very original story, and we shoot and finished the film, and it was world premiered last year in Busan, and since then it has been traveling to many international film festivals in the competitions and in special sections. So yeah. はい、この、地のない足元というこの映画は、まさに、コロナ禍で、作った作品です。先ほど、ファミドゥル教授によって、紹介されたように、イモン、さん自身が、映画を、これまでも、作ってこられたという経験があり、そしてバングラデシュの他の、映画制作者とともに、共同で、映画の制作に携わってこられました。そうした中で、今回のこの、地の、ない足元の、監督である、ラビー監督は、この映画を初めて、作ろうとしていたわけなんですけれども、お金の工面などにも、大変困った状況にありました。彼の、もともとのオリジナルの、脚本ストーリーを聞いたときに、イモン監督自身も、とてもこの映画に興味を持ち、そしてなんとか、サポートをしようということで、自腹を切って自分の、貯金をしていたお金を、使い、そして友人たちにもネットワークの中で声をかけて、この映画をサポートしました。幸いにこの映画は、プサン国際映画祭での上映をはじめ、多くの国際映画祭で上映をされるという、とても成功を、収めた作品になることができました。Okay, so Emon Bai? Yes. Okay, so what was the strong message did you have in this film? Of course, we watched the film and really fascinated. And we found the many points to be interested in or to be shocked. But what was the main the message? Can you tell us? So basically, this film is set in the backdrop of the consequences of the climate change. And I think this is a very, we have several other projects that has been made from Bangladesh in the issue of climate change. But this story has got like a very unique angle of looking into a person's sufferings and moral dilemma and like social bashing, and the story and the journey consists of like murder, deception, and this duality that people can actually suffer due to the nature. So it's kind of like a film that is man versus nature, I would say. And
when we started working on, so the project and its like subject matter was not only about climate change and like, how that can be making people suffer, but also about how that suffering can actually make people put into a very psychological dilemma within an own course. So me as a filmmaker producer myself, I always believed that, like with the right kind of producing curation, sometimes a project can go into a very different level. And this film, No Ground Beneath the Feet, for me personally, is a great learning curve as a producer and filmmaker, that with the right kind of collaboration, if we actually collaborate with the story, the primary potential the story would have can go into next level. And the difficulties of the shooting and whatever the financial and other aspects of independent filmmaking, that struggles will always be there. But I believe the climate change issue, the way it was portrayed in this film was quite unique, and that's why it's actually getting a lot of good reception into the festival circuit. Okay, thank you. この映画の、この地のない足元の映画には、多くの、ポイントがあるわけなんですけれども、見られた方は、様々な点で、感想を持たれたと思うんですけれども、作る上でどのような点に、最も、力を入れ、またメッセージを伝えようとしたかということに関して、お聞きしましたところ、一つには、気候変動という、そういった状況の中で、人々が、苦しんでいる、そういった状況というのがあります。さらには、そうした中で社会的な生きづらさであったりとか、あるいは犯罪というようなことに対して人々が苦しんでいる、そういった状況を描き出しているという点です。そこには人々の感じる心理的なジレンマというようなことが映画を引きつける材料として描かれています。映画を作る、映画制作者として、あるいはプロデューサーとして、この映画を作るにおいては、様々な点で困難がありました。もちろん、資金の面での困難というのもありましたし、あるいは、映画の撮影においてもとても、大変な、側面がありました。しかし、作る、過程の中で、徐々に、次のステップというように、進めていくというような、そうした、学びのプロセスも映画を作る中に、あったということです。バングラデシュのインディペンデント映画を作る上での苦労というのは様々にこの映画でもありましたけれども、やはり国際映画祭などでこの映画が注目をされ、そして受け入れられる側面の一つとしては、先ほど申し上げた気候変動による気候変動の中での人々の大変さというような側面がこの映画の一つのハイライトになっているかと思いますということです。Thank you so much. So there are lots of questions to you. Q&A の方にいくつか質問が寄せられていますので、少し監督に聞いてみたいと思います。So the shooting about the flood situation, was it a real or the artificial you made? This is this film we shot into I have the privilege to work in various different sort of projects, but this particular project was shot into a very guerrilla style, independently into a very real location. So the location that we used was very far from the mainland. It took almost 2 hours to travel there, and it was a real flood situation. So without getting a real location like that, it would be impossible to shoot in VFX or set. So, and we were very lucky that when you actually shoot this kind of film, what happens, there is a storm scene over there in the film, which actually made the film very vibrant, and a lot of people actually praised that scene because a lot of time cinema brings magic when you shoot in location and into real circumstances. So the scene where actually the mom lost the son, and that scene in every festival I found people are giving so this was a real storm. So on the very real storm on that day,
the directorial team and us, we knew that like there might be a potential of the storm. So we took our life risk to actually shoot. So it's the kind of film that actually comes with like magic and moments and like, you know, being into the right moment. So this is a approach many independent filmmakers take, and Rabbi as a filmmaker, he actually took this approach, and he is very energetic. He's a very vibrant guy, like has like very brilliant vision of like capturing things and all. So I would say me as a producer, I just supported him in the cause, but like his energy and his vision and his honesty towards telling this story made this very unique. And that's why this film is very original. And like when you look into the film, like it's very realistic. So I think when this film will be released in Bangladesh, and maybe it will be a contemporary example of contemporary realism in cinema, that how actually realistic film we can shoot within a, not a very big budget film, but we can tell very honestly. So I think that's like going to be my answer. So all the locations that you have seen in the film, it was almost shot in a very tiny budget situation in real location, but with professional actors definitely, and of course, like, you know, within the circumstances of like getting a lot of magic moments into the thing, and those moments have made the film very believable in its own merit. Great, thank you. And the director, the credit goes to the filmmaker because he's a very hardworking guy, so he deserves it. So I'm very happy that the film finally took this shape. Thank you so much. この映画が見られた方はその地のない足元の様々な場面でその洪水農村の洪水の場面なんかが出てきてこれはどうやって撮ったんだろうかというふうに思われる方が多いかと思うんですけれども、この映画はほとんどがそのあるがままの状況の中で撮影がなされたものであり、洪水も決して作り出したロケーションとしてセッティングされたものではなく、本当にそういった状況の中で撮影がなされたということです。嵐のシーンがありますけれども、これも、そのように脚本の中でセッティングをしていて、映画を作る過程では奇跡のようなことが起こるというふうによく言われますけれども、この映画に関してもその嵐の場面は本当に嵐があってその中で撮影をしたというようなそういった背景があります。ラビー監督はとてもエネルギッシュな若い監督で、自分の書いたその脚本のオリジナルというものもとても大切にしておられました。そうした中で、現実味を帯びた、映画の、撮影というのが、なされたということです。とてもこの映画はそういった意味で率直な正直な、映画であるということです。そして、もちろんその中での、俳優たちはそこで、演技をしているわけなんですけれども、その演技を通して、バングラデシュの、現状というもののある側面を、描き出すということが、なされていたということです。Thank you so much. では、様々な質問が、両方の作品に関して出されていますので、では、ここからは、ファルーキ監督と、イモン監督、お二人ともに、ちょっとビデオをオンにしていただいて、それぞれに質問にお答えいただきたいと思います。So, Farooki bhai and Emon bhai, can you show up? And there are lots of questions about both of your films. So, I'd like to ask you one by one. So, can you kindly answer? Is that okay? Yeah, that's fine. I'm Okay. just switching my computer to mobile, Okay, and I okay. actually have to get into my car. I need to go to another Oh. meeting, but I will be in the meeting. Oh, sorry, thank you. No problem, no problem. Yeah, thank you. Okay. それではまずshe is going to watch your film on Wednesday. And she wants to be ready. So, is there any suggestion to know before? Yeah, I mean, you don't need to know a lot of things before going to the theater. I just can tell you one thing, which is in the film you might be seeing quite a few things which you might feel like, oh, it's unbelievable. But trust me, it is happening around the world. It is just that we don't know everything. So
whatever you see there, you must know that almost similar incidents happened in that particular country. You just have to look up, you just have to Google. The world is actually bizarre. Sometimes things happen which feels like, oh, it's impossible. But yeah, this is our impossible world. Thank you. Okay. 特に劇場に行くときに何か事前学習をしていく必要は特にありませんということです。しかしこのノーランズ前に描かれている状況というのは、もしかしたら見たときにこんなことありえない、信じられないというふうに思われる方がいるかもしれませんが、そうではなくて世界のどこででも起きうることなんだということをぜひ、心を開いて見ていただきたいということです。ありがとうございます。And the next question to you, the Farooki Bhai. What were the respective reasons for choosing countries such as the United States and Australia as locations? Why you chose Australia and the United States? Yeah, I mean, I knew that this question might come. It is because, and the problem is, I cannot answer this question properly. It is because if I have to answer this question, then I'll have to give up a major part of the story. I'll have to give away a major part of the story. I don't want to reveal the story, but the last part of the story takes place in Australia. It is because in Australia, this kind of incident keeps happening for the last a decade or so. So whatever you have seen in the film, like whatever you saw happening in India, it happens in India. Whatever you saw happening in Pakistan, it happens in Pakistan. Whatever you saw happening in America, it happens in America. And whatever you saw happening in Australia, it happens in Australia. It's just that we don't know. It's just that we don't know, as in like, not all the incidents get the right kind of media coverage, so it doesn't come to our eyes. But if you look up, if you Google, then you'll see that this kind of incidents are happening in those respective countries. That's why I chose those countries. はい、Thank you. この映画が、アメリカに限って、あるいはオーストラリアに限ってのことではないということは、知っていただきたいと思います。でも、なおかつ、オーストラリアを、例えばこの映画の、クライマックスに選んだのは、実際にこの10年の間にオーストラリアでそのようなことが起きているという背景があるということです。インドに関しても、パキスタンに関しても、やはり、そこで描かれているのは、そういった類似のことがその社会で今起きているという、そういったことがバックグラウンドにあります。ぜひ映画を見た後にGoogle でそういった状況について調べていただければというふうに思います。Thank you so much. Okay, so the congratulate. I'm waiting to watch Nolan's Man at Osaka Asian Film Festival this week. So I wouldn't ask any about any aspect of it. For now, let me congratulate Sarwar Farooki for another important step towards the future of Bangladesh cinema. It's from the Zakir Hossein Nazr. Oh, thank you, Rajana. Okay, yeah, and and another question to you. What are some of the key factors that the director Farooki uses in selecting actors? Yes. I actually go by instinct. Instinct as in like, sometimes when I write a script, I see some certain kind of eyes of that particular role. And then I try to look for those eyes. But I mean, sometimes it happens, like, for example, with Nolan's Man, when I first met Nawaz, I didn't meet him for casting him in the film. I went there just to spend some good time, have some good chatting, and then he came to know that I just won Best Project Award in Film Bazaar with that same script. And then he wanted to know, what is this project about? What is the script is about? Then I tried to narrate the story to him. And while I was narrating the story, I was looking at his eyes and I was seeing the entire scene.
taking place in his eyes, and I immediately fell for it. I thought I need him. I thought this is the right eyes. I mean, these are the eyes that I need for this character. So for me, the most important thing is probably the eyes. Great, thank you. 目だということです。俳優さんと、出会って、そして、役を決めるときに、俳優さんたちの目を見て、そしてその自分が描こうとしているキャラクターに合うかどうかというようなことを考えるということです。この映画のノーランズマンの主人公であるナワーズ・ウッディン・シディキを適用したのはとても偶然の出会いというのが背景にあります。そのことに関してはファルーキー監督が映画のインタビューでお話しくださっていますので、ぜひ映画祭のインタビュー YouTube の動画をご覧いただければと思いますけれども、このナワーズ・ウッディンさんに出会って、このナワーズ・ウッディンさんにその自分の構想していたストーリーを話した時の、その時のナワーズ・ウッディンさんの目というのが非常に自分は惹かれた。で、この作品にはナワーズ・ウッディンさんしかいないというふうに思ったということです。The similar question that I watched from other audience, I watched the Nolan's Man last night. Very nice. So what do you think about the actor Nawazuddin Siddiqui? Yeah, I mean, he's amazing. Yeah. I mean, I always love the actors who can make acting look effortless, who can make acting look like they are not acting at all. I mean, the closest example I always give is think of footballer Messi. I mean, when he dribbles past 2 or 3 players, it looks like dribbling is so easy, so easy. I mean, so effortless. But imagine me doing all those dribbling. If I go to dribble past 1 or 2 players, it will feel like I am doing such a tough job. It will feel like dribbling is very tough, very, very tough. It is because I don't know how to dribble. It is because I'm not at ease in what I do. So that's why if I go to dribble, it will look so my effort will be seen. But when someone is a great player, you don't see their effort, because if you know your craft, then your effort is not seen. Then it looks very effortless. It feels so natural. It feels so easy. With Nawaz, it happens. I mean, right before he arrives at the set, if I think of Nawaz, so the Nawaz who's inside the car and the Nawaz who is inside in the shooting set, these are 2 different people, and this change happens so smoothly and so effortlessly. It is a lovely treat for my eyes as a director to watch him transform from person Nawaz to the character. Okay, good. 彼とのやり取りは時にサッカーでもドリブルを自分でするときにとてもしんどい思いをしながら誰にパスをするかというのに迷うということがあると思いますけれども、そんなことは彼との間には全くなく、とてもスムーズに撮影ができたということです。そして彼は車の中に乗っている日常のナーズ・ウッディンと役に入った時のナーズ・ウッディンというのはまるで別人かのようにとても素晴らしく演じることのできる俳優さんであるというところで、自分はこの映画を作り、ナワーズ監督にさらに惚れ込んだということです。Thank you so much. 次の質問です。Emon, this is about the film No Ground Beneath the Feet. At the last scene, Saifor's house was empty. What kind of the ending of the story do you expect the audience to imagine, or do you want to convey the most? Sorry, I'm like yeah, I know. Sorry. Also, sorry. Okay. But the ending of the film, actually, I don't want to reveal much at this moment. But it was kind of like an open-ended, because this film, I think whoever has seen the film yet, it's quite depressive, and at the same time it's declining. So at the end, actually, we had another theme originally. We have shot, which
had like like a clear-cut ending, but with a film which called No Ground Beneath the Feet, and like the ambiguity that it creates into the very final moment, as an audience you actually feel quite like empty, and probably feel the solidarity and unity with the central character. So this is why finally, after multiple edits, we actually choose this ending, and I think actually the film like becomes very poetic when we actually we actually discover Saiful into that same house. The house have actually gone through like a lots of trouble and trauma. So the location itself become like a very interesting antagonist. At the same time, it becomes the protagonist's like part of the memory that he has carried and he probably expected. Yeah, I think like the local audience can connect. It's kind of like the term bari fera, like, or like when people comes back home. So he finally came back home after this long traumatic journey, but the emptiness and the bizarreness and the very poetic feeling that we get at the very end of the film makes the character more relatable. I think that's why we kept it open-ended at this moment. And of course, if the audience who did not see it and going to watch it on the 18th, I would request them to also like watch it with that openness of a character suffering, so that it can be understandable from the character's point of view quite pretty well. And yeah. Thank you. Okay. まだこの中にはこれから地のない足元を18日金曜日に見られる方もいらっしゃると思いますので、あまり詳しくは述べませんけれども、最後のシーンはこれは見る人に考えてもらいたいというようなそうしたオープンエンディングになっているということです。そのオープンエンディングの中にどのような感情を見る方が感じられるかというのは見る方に委ねられているところがあります。もしかしたらそれには同情、あるいは共感といったようなこと、あるいはやるせなさっていったような感情を持たれる方もいらっしゃるかもしれません。そうしたいわゆる詩的なポエティックな表現というのがこの映画の中には込められています。主人公のサイフルが持っているトラウマや、あるいは記憶、メモリーといったような、そういったことを、感じ取っていただければと思います。見られる方はぜひオープンマインドな気持ちでこの映画を見て、そしてこのサイフルという主人公に対しての何か近しさっていうようなものを感じてもらえればというふうに思っております。Thank you so much. では最後の質問になります。Farooki bhai, why did you decide to make such a transnational film in every scene of the world? Well, I don't remember when, but maybe a couple of months ago, I was thinking, if I was making films during 1960 or 1970, would I ever think of a film? Would I ever think of making this film? Would this idea come to my mind in 1960? No, it didn't. It is because during that period of time, 1960, 1970, our world was like where we were born. Like if I was born in Bangladesh, then my world was Bangladesh. So that every story that would come to my mind would be based in Bangladesh. But right now we are living in a different world. Even if I'm in Bangladesh, I'm based in Bangladesh, every day we are interacting with people from America, Korea, Japan, Russia, Australia, and why not? And also, whatever Mr. Vladimir Putin is doing in Ukraine is impacting me. Whatever Donald Trump was doing in America was impacting me. Whatever
Mr. Narendra Modi would be doing would be impacting me. So the world has been changed, actually. I mean, we are constantly living in a global world in true sense, and which is why this kind of stories are also coming to our mind as a filmmaker, as an artist living in this time, and that's why I had to come up with this film. Thank you. Okay. 最近、自分がもし1960年代、70年代に生まれて、この映画制作に携わっていたら、このような映画を作っただろうかというふうに考えることが、あります。おそらく1960年代であったならば、きっと自分はこのような映画を作っていなかっただろうということです。60年代、70年代であれば、自分が生まれ育った、その出身地のみが、ほぼ、自分の、世界であるというような状況にあっただろうと思います。しかし現代はそうではありません。様々な社会が日常生活の中で相互に影響をし合っているということを肌で感じるというような時代に私たちは生きています。ダッカにいても、常に、世界の人々と、交流があり、また、世界の、人々が、自分の生活に影響をもたらすというような、そういった状況があります。そうした中で、アーティストとして、また映画監督として、ものを作るときに、やはり、どのように社会を描くかというときにそういった世界からの影響というものを無視して切り離して描くということはできないといったようなそういった状況が自然と自分をこのような国際的な映画を作るという方向に導いているのだろうというふうに思います。Thank you so much. Hi, okay, so it's really the fruitful and the very interesting discussion, and we wish to continue, but the time is up. So I'd like to really appreciate and grateful to you, both of you, Emon Bai and Farooki Bai. Thank you so much for your the precious talk today. And most of all, so grateful to you for giving us a great opportunity to watch your wonderful film at our festival. I hope more Bangladesh film will be introduced in Japan in the future. And next time, please come to Osaka, and in person, we'd like to continue discussion. I wish you all the best in your future works. Thank you so much. Thank you very much for you. Thank you. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. 今日は本当に充実したお話を監督、そして、ファミドゥルホーク教授から、いただきました。また何より、素晴らしい映画を、本映画祭において、見る機会をいただき、大変ありがたく思っています。今後も引き続きバングラデシュ映画が日本でより多く紹介されるようになることを、願い、監督の皆様のご活躍をお祈りしたいと思います。また本日、オンラインでご参加いただきました皆様、夜遅くまでお付き合いいただきましてありがとうございました。少し不備がありまして、ラビー監督にはちょっとアクセスしてすることがお迎えすることができなかったりといったような不備もありましたけれども、どうぞお許しください。それでは本日のシンポジウムはこれで終了させていただきます。So thank you so much for staying up late with us at night in Japan, and now we'd like to conclude today's symposium. Thank you so much. ありがとうございました。